Di'ak, obrigadu ba maluk sira hotu. Ha'u hakarak atu halo kontinuasaun kona-ba lisaun primeiru nian ne'e, lisaun primeiru nian ne'e foin introdusaun kona-ba be electronic appliance ne'e, electronic appliance ne'e kona-ba be sasán sira ne'ebé mak ita uza iha ita-nia uma loroloron hanesan televizaun, laptop, power bank, rice cooker, kona-ba lampu, kona-ba mákina fase roupa nian ne'e, sasán barak loos. Ne'ebé sasán ne'ebé mak ita uza ne'e ninia be power ne'e rasik ne'e iha, ita-boot sira bele haree bá cek imi-nia sasán sira ne'e hanesan power bank ne'e, power bank, laptop, i televizaun ne'e, ninia espesifikasaun ne'e mak hatudu ne'e, ninia be watt ne'e hira, ninia power ne'e hira, ita-boot sira bele cek, ita-boot sira bele halo kalkulasaun liuhusi prosesu ne'ebé mak ha'u halo. I diretamente ha'u hakarak atu mai iha screen ne'e. Sorry. Kolega sira bele haree iha screen ne'e, nia ha'u fó símbolu P, P. Kona-ba electric power consumption ne'e, ninia be unidade ne'e watt. E ne'e kona-ba total items ne'e. I T kona-ba working in hours of item, ida-ne'e atu dehan katak kona-ba sasán ne'ebé mak ita uza ho durasaun, ho tempu hira mak ita uza sasán ne'e. I ne'e kona-ba total energia. I ne'e kona-ba total ne'e, total kona-ba energia ne'ebé mak ita uza iha loron ida nian ne'e. I ne'e kona-ba total power of items ne'e, i ne'e kona-ba total husi be sasán nian ne'e. Sasán kona-ba be sasán ne'ebé mak ita uza hanesan televizaun, laptop, telefone sira nian ne'e. Oke, iha ne'e ha'u hatudu iha kona-ba uma rezidénsia ne'e iha tipu tolu. Ida-ne'e bazeia ba ita-nia rai ne'e, maioria iha Dili laran. Iha Dili laran ou iha distritu, tuir buat ne'ebé mak ha'u haree ne'e, hanesan iha tipu tolu. Primeiru, uma ho tipu riku nian, uma ho tipu normál de'it, uma ho tipu estudante nian ne'e. I ita haree hanesan ema sira ne'ebé mak riku, komu sira iha osan, entaun sira uza be sasán eletróniku iha sira-nia uma ne'e barak la halimar, sira bele uza televizaun, laptop, telemóvel, power bank, kona-ba jeleira, kona-ba be elétrika, kona-ba be kipas angin ne'e, i ne'e kona-ba fase roupa ne'e, mesin fase roupa nian ne'e, kona-ba heat conduction ne'e, ida-ne'e uza mesin ida be ita atu sona modo sira-ne'e, kona-ba hamoos ou kona-ba hamaran, kona-ba fuuk nian ne'e, i sasán bele liu, ninia be sasán ne'e nia bele liu 17 ne'e nia bele uza, depende tuir sira-nia, karik sira hakarak uza uitoan mós di'ak, hakarak uza barak. Maibé sasán ne'ebé mak ita uza nia sempre han pulsa, nia sempre han enerjia ne'ebé. Ita-boot sira bele haree took iha primeiru ne'e kona-ba televizaun ne'e, 107. Maibé kona-ba power, kona-ba power husi televizaun ne'e depende hanesan marka eletróniku, marka televizaun saida mak ita uza, tanba power ne'e nia depende ba televizaun ne'ebé mak ita uza. Sira hanesan ninia be espesifikasaun ne'e la hanesan, hanesan por ezemplu kona-ba Toshiba, kona-ba HP ne'e, kona-ba power ne'e iha diferente. Oke, ha'u fó ezemplu de'it iha ne'e kona-ba, iha ne'e ezemplu ne'e kona-ba televizaun ne'ebé mak iha, ne'ebé mak ha'u foti husi iha loja ne'e, nia power ne'e mak 107 kona-ba watt nian ne'e. Kona-ba total items ne'ebé mak sira uza iha uma ne'e, ema sira-ne'e riku ne'e, dala ruma sira uza to'o televizaun tolu haat ba leten, maibé ha'u fó tolu de'it. I depois tempu ne'ebé mak sira uza, hanesan sira loke, sira nonton televizaun ne'e, nia ho durasaun ne'e dala ruma sira to'o fali 12 horas, hanesan sira loke-loke to'o be 12 jam. Entaun, nia be, ninia power ne'e, ne'e maka'as, entaun, ou ninia be enerjia ne'e sei han maka'as loos. So, kuandu power ne'e, entaun power ne'e nia bazeia ba iha total items ne'e, nia total ne'e. Tanba ne'e kada unit ne'e, kada televizaun ida nia power nia hetan 107, entaun total tolu ne'ebé mak sira uza, televizaun tolu ne'ebé mak sira uza, entaun nia total power husi televizaun ne'e, husi televizaun nia 321. Entaun nia hetan ona be power ne'e, entaun ita vezes ba iha tempu ne'ebé mak nia uza, hanesan tempu ne'e nia 12 horas, entaun nia vezes ho ne'e, entaun enerjia ne'ebé mak husi televizaun tolu ne'e prodús ne'e, televizaun prodús iha loron ida ne'e nia 3852. I kona-ba laptop ne'e mós hanesan 65 ninia power ne'e, ne'e ninia uma laran ne'e sira ema na'in lima mak uza, entaun telefone sira uza hanesan telefone ne'e lima kedas, entaun ho lima kedas, no tempu ne'ebé mak sira uza ne'e 12 horas. Entaun ninia be totál ne'e, totál power ne'ebé mak husi telefone ne'e prodús 325. Entaun totál enerjia ne'ebé mak nia prodús ne'e em 3900. Entaun nia prosesu ne'e hanesan ne'e, hanesan husi to'o item númeru 1 to'o 17, ninia prosesu ne'e hanesan hotu ne'ebé mak ha'u esplika ona iha kona-ba televizaun, item husi televizaun ho laptop nian, nia prosesu ne'e hanesan hotu kedas. Entaun enerjia ne'ebé mak sira kuandu hetan, entaun enerjia ne'e se kuandu sira hetan, entaun iha ne'e ba iha watt hour, entaun ba iha kilowatt hour ne'e 568,02. Entaun iha totál enerjia sira konsume iha loron ida-ne'e nia hetan 568. Hanesan ema riku sira uza to'o iha ne'e kada loron nian ne'e. Kada loron nian ne'e. Entaun, oinsá mak ita bele halo kalkulasaun enerjia, totál osan hira mak ema riku ne'e selu ba iha eletrisidade. Se kuandu ita haree ba iha EDTL, ita-nia rai-laran ne'e EDTL sira, por ezemplu, iha hanesan sira fa'an ne'e 0,05 dólar per kilowatt hour. Entaun, ninia totál cost per month ne'e, hanesan totál kustu, hanesan totál be osan ne'ebé mak sira selu kada fulan nian ne'e 852 US dollar. Iha ne'e, iha total energy consumption ne'e 568 vírgula, nia vezes ba iha 0,02. Entaun, nia vezes fali ho 30 dias ne'e, nia hetan total cost ne'e osan hira mak ita gasta ba, sira gasta kada fulan nian ne'e. I depois iha uma tipu normál nian ne'e mós hanesan, ninia prosesu halo kalkulasaun ne'e hanesan ho ida leten nian ne'e, kona-ba uma tipu riku nian ne'e. Maibé nia iha diferente de'it hanesan ema sira normál, hanesan ema sira be moris ho normál, entaun sira uza item eletróniku ne'e uitoan de'it. Entaun nia totál kustu ne'ebé mak sira atu selu ne'e hanesan uitoan loos de'it. Entaun, kada fulan sira selu ne'e 164,33 US dollar. I ko'alia kona-ba estudante ne'e, estudante ne'e ha'u hatene loloos tanba uluk ha'u mós estudante hotu. Entaun ha'u hatene saida mak hanesan item kona-ba be sasán eletróniku saida mak sira uza, primeiru laptop, telemóvel, power bank, kona-ba lampu ne'e, jeleira, kona-ba heat conduction, kona-ba fan, heat conduction dala ruma uza, dala ruma la uza, dala ruma ita uza kompor. Se kuandu ita redús kona-ba heat conduction ne'e, entaun enerjia ne'e menus liu. Entaun ita dala ruma la selu to'o be 19 dólar ne'e, fan, rice cooker. Entaun enerjia hanesan totál orsamentu ne'ebé mak kada fulan ita presiza atu selu ne'e, ne'e 19,02. Ne'e ita selu ba iha EDTL. Se kuandu ita hakarak atu halo, hanesan, por ezemplu, ita, ne'e totál ne'e hanesan, por ezemplu, ita hakarak atu hatene kona-ba be orsamentu ou kona-ba be enerjia ne'ebé mak EDTL sira oferese ba uma tolu ne'e, ne'e kada fulan ne'e nia totál mak ne'e. Ne'e kona-ba EDTL sel nian ne'e, energy nian ne'e. Ita-boot sira bele haree. Nia totál ne'e, ne'e energy, kona-ba totál energy plus Ne'e totál enerjia ne'ebé mak kada loron sira uza ne'e, ne'e totál enerjia kada loron sira oferese ba iha uma tolu ne'e, nia totál ne'e 690 kilowatt hour. Kilowatt hour. Maibé hanesan kustu osan, hanesan kustu osan, osan ne'ebé mak EDTL sira hetan entre husi rezidénsia tolu kada fulan nian ne'e, mak ita bele halo kalkulasaun. Kona-ba total sel a month. Hanesan ne'e sasán totál ida be sira se EDTL sel ne'e, entaun ne'e ita vezes ba iha 0 vezes 5 vezes 330. Entaun totál ne'e hanesan osan ne'ebé mak sira hetan, ne'e sira selu EDTL fa'an ne'e kuaze 1000, kuaze 1000 dolar. Kuaze 1000 dolar. Ida-ne'e kona-ba unit tolu de'it. Se kuandu ita haree hanesan, por ezemplu, iha bairru ne'e lah, iha ami-nia bairru ne'e, ema barak la halimar hanesan iha ne'ebá ne'e uma barak, entaun ita vezes de'it. Entaun ita vezes ba unit totál, hanesan unidade husi uma ne'e ita konsidera hanesan 50, entaun 50 ne'e. Ida-ne'e kuaze nia hetan, oh, 500, 500 mak hela iha bairru ne'ebá. Entaun ita selu ne'e, oh, EDTL hetan, EDTL sel ne'e sira fa'an ne'e, ninia kustu ne'e almost, mais ou menos metade 1 milhão, metade 1 milhão. Ne'ebé kada fulan sira sel ne'e sira hetan osan. Ida-ne'e la'ós kona-ba profit, ida-ne'e kona-ba sel ne'ebé mak sira hetan. Ha'u sente mak ne'e de'it i obrigadu. Karik iha perguntas ruma, kolega sira bele komen ou bele komen iha kraik hodi ita bele halo diskusaun hamutuk. Mak ne'e de'it i obrigadu. Maibé keta haluha subscribe and like and share.